No každopádne, veľká cena Bahrajnu je už pred nami. 5 svetel svieti, keď zase veľká cena bude odštartovaná. No tak poďme na to, Grid Racing League, Main Liga 23/24 je pred nami. Šimon Kessel mal veľmi dobrý štart a drží si prvé miesto. Uvidíme čo, Rašovský s Gurčikom. Do prvej zakrúti to bude veľmi tesné. Kontakt Ferrari. Vo vnútri je tam kontakt, roztočený Ferrari. Rašovského, to čo som spomínal, tak je tam hrozne veľa jazdcov pri sebe. Von Vimotrate, Ferrari, Erika Mráza. Lukáš Rašovský. Rašovský sa prepadol z druhej pozície a je tam súboj o trosiu, boj medzi Mrázom Lex Paulom, Horej Leďom, ak sa nemýlim. Je tam Veľmi blízko je náš World League, extrémne blízko. 0,2 sekundy. Taktiež bude súboj medzi Vulganom a Teleckým o štvrtú pozíciu, ale ja by som si pozrel predsa len Čvrdlíka, ktorý to skúša z vonkačej strany poslať. A je tam, uvidíme, či sa mu podarí zaútočiť na Kresťana do prvej zakrutý, top speed má veľmi dobrý. Ale pozor, má to Gurčík nám pošle. Je to tam, Gurčík to tam posiela. Tomáš spôsobí, často vyšiel cez Lex Maula, ale sledujeme súboj medzi Čvrdlíkom a McLarenmi, Čvrdlík je druhý a bude útočiť asi aj na Šimona Kresťana, uvidíme do tej štvorky nejaký manéver alebo nie, zatiaľ to tak nevypadá. A tady pozor, Erik Mráz, Lex Maul. Áno, Erik Mráz a Luděk Lex Maul. Ale pozor! Wow. Luděk Lex Maul neskrotil svůj monopost. No a... Ale pozor, Kondler širokej při nájezdu. Kondler to tam poslal odvážne na brzdy a nezvládol to psychicky. A asi aj fyzicky, očividne. A propadáva sa, ano, je to tak. Na hardy. A Kondler sa dostáva cez peška, no, kde je táto pozícia. Je tam aj Rašovský zapojený, na tomu stranu sa tam pekne napchal. A dostáva sa cez peška a uvidíme, či sa mu podarí sa aj cez Kondlera, ale pozor, pešek tomu nenechal. Nenechal ho len tak. A vracia sa na vonkajšiu stranu, uvidíme, či mu to vyjde, či sa tam udrží. Side by side do zakrutí číslo 4, je to tam veľmi tesné, ale zavrel ho tam. Keď Rašovský mu tam nenechal. 10. Na vnútornú stranu to tam poslal, uvidíme, čo Filip na výjazde. Patrne tam mal veľký problém. Áno, letel mal tam problém a sú side by side. Veľmi tesné, opatrne na tie bočnice, je to zatiaľ v pohode, ale... Ale má lepší výjezd, na tohle bude veľmi tesný. Drag race do posledné zakruty, 8. kola, ale toto by bolo takticky... By som... Ojo, tak to si neviem trufnúť, kto bude mať to DRS-ko, možno ani jeden z nich nakoniec. Nebalo baterky, ale... Mezitím David Telecký na Erika Mráze, na brzdy. Súboj dvoch. Ja som lekore, no. Nedošlo ke kontaktu, zkušeně, ale pozor, David Telecký to musel skrotit, svůj monopost. Naletevá, side by side, to je jednotka, opatrně, byl tam aj mierny kontakt, ale asi si tam nechávají priestor, velmi pěkný súboj. O pozici číslo 8 mezi Releďom a Letevom, uvidíme, kdo bude na tom lepšie v do té štvorky. Filip Releď má DRS. Vypadá to tak, že Filip Releď. A čo výjazd, ale pozor na ten výjazd, Leteva byl velmi slušný a stále jsou side by side, ale Letev už to tam ukunil. Ale by mi lepší výjazd, jenom Čvrdlík. Áno, Čvrdlíka je tam, ale uvidíme, či to pošle. Na vonkajšiu stranu posiela, ale nebude to stačiť podľa mňa. Ale tak dobre, tak asi to bude stačiť, pekný výjazd. Čvrdlík sa dostáva cez Kondlera a taktiež aj Šimon Kresťan sa dostáva cez Kondlera. Čož nám nespravilo absolútne, ale není tomu tak. Takže Kresťan sa nedostal opredu. Áno, medzi Vulganom a Teleckým. Je to trojsúboj dokonca. Je tam aj spousta zapletených, boj o štvrtú pozíciu dokonca. Matej Vulgan, výborne. Uvidíme kto z koho. Veľmi čestné, ale veľmi fair zároveň. Kde časom áno vidíme súboj medzi spoustom Vulganom a Fekečom. Nie, pardon, to nebude Fekeč, to bude kolega Telecký. Kresťan sa drží na prvej pozícii a my tu vidíme momentálne trojsúboj medzi týmito jazdcami. Vulgan... Aj tam je Erik Mráz ešte. Spousta, veľmi čestné, bez kontaktu. Tri formule do sebe. Veľmi pekné zavodenie a využíva to aj Erik Mráz, ktorý je piatý. Tak to je neuveriteľné, ale ešte by som to neuzavieral, pretože tam je stále súboj medzi Mrázom a Vulganom. Zakrutí číslo 8 a využije to aj Telecký možno na Vulgana. Veľmi pekný súboj, ale Telecký nemal dobrú trakciu, ale Vulgan... Súboj záru. ...odve kola mladšie ako je tam Švrdlík na mediumkách, takže má najlepšiu situáciu, teda je v najlepšej situácii momentálne. Jan Kondler dvie pozície. Veľmi tesný, ale to sú tři... kontakt! Joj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 
Zase kontakt menší. Opět kontakt. A Luděk Lexmal to ztrácí. Luděk Lexmal to tam ztrácil, ale naštěstí neskončil. Neskončil naštěstí bariére. Sledujeme to dále. Sledili. Jsou rychle, ale očividně. A je Branislav Fekeš, že toho promluví? Ano, je tomu tak. Branislav Fekeš opatrný na ty brzdy. A my dosud ku kontaktu byl vyvezený dokonce až na Bludník a přichází o pozici a jece z Peška. Pěti jezdců, pardon. Jináš Beňovič. Ale pozor, tyjo, tady se všichni vejdeme. Velmi těsné, o, patrně, ale Beňovič to se snaží přeťáhnout cez. Tři monoposty na sebe. Bombu, patrně, tam se nenapchá moc. Uvidíme, co se podarí. Gurčíkovi do prvé zákruty to tam poslal, posílá to tam Marko Gurčík na vnitornou stranu, tam kontakt. Ale začal to švrdlit z hladu, uvidíme, co druhá, DR zóna. Marke Šivěz, Gurčík. Je to velmi blízko, Gurčík se to snaží poslat. Jedno zvonkajšel z vnitorné strany, ale už nemá baterku. Na vnitornou stranu to tam posílá, švrdlíkovi, je tam kontakt, ale... je to roztočený. Jsou tam roztočený jazdci. Teda nie jsou naštěstí, to postrážili, ale to side by side medzi oboma. Ani jeden se teraz nevzdá, subojí o vítězstvo. Švrdlík versus Gurčík a Švrdlík začal vědět. A zase. Jsou bez baterky a Švrdlík to tam musí každou vrátit, zatáčku protože to musí Gurčík zkusit. To tam poslal. Je to tak isto jako před rokem, ty jste monoposty dokonce. Uvidíme kto skoho, Gurčík opět to naposlal do té deviny. Kontakt, uvidíme kto bude mít lepší výhledy. Takže Švrdlík, Gurčík je druhý, má DRS-ko, ale tomu už stačit nebude. Tam bude hodně šrámu. Gurčík už teraz jde all in, Marku Gurčík jde all in, pošle to všade, podle mě aj teraz. Tak dobré, ne, taky nemá. Ale Švrdlík velmi pěkně vybranil. Luděk Lexmal další, co uvidíme, protože Marko Gurčík je velmi těsně, možno to tam pošle právě teraz, neposílá, tak možno do posledné zakruty ještě, jak bude mít lepší výjazd. Lepší výjazd, ano. Obdva tlačí ty baterky, čo to len ide, to je na desetina sekundy mezi nimi, posláme a do posledné zakruty to tam ještě pošle. Marko Gurčík, posílá to tam. Kontakt. Další kontakt. A to už si pohledí Jan Švrdlík, bohužel. Je to tak, Jan Švrdlík vyťazí prvé velké ceně. Wow, velmi pěkně, Jan Švrdlík je prvý, druhý je Gurčík, třetí je Kresťan. Ještě Erik Mráz. Jsou mezi Mrázom a Spoustom. Mráz nemá taky výjazd. Dobrý výjazd. Jo, má. Má lepší výjazd, ale či to bude stačí. Fotofiniš, fotofiniš! Erik Mráz! Erik Mráz je čtvrtý. Ještě Letech, Marek Letech, další souboj. Ano, Letech společnosti. Zase další fotofiniš. Tak to je neuvěřitelné, toto už je neuvěřitelné. Marek Letech se dostal. A ještě Branislav Fekeš, další dvojce. Co to bude zkusit do konce? Je tam ale pozor, s našom Beňovičom, Beňovič tam posílá ještě na zelenku do posledné zakruty, opatrně, bez kontaktu. Ale zase na druhou stranu, náš Beňovič má 3 sekundy penalizaci, takže asi je mu to zbytočné. Protože prepadne mimo vody. Tak to bude nevěřitelný závěr. Je tam, dobré. Tak, toto byl závod, wow, neuvěřitelné. Je naši ovský, to byl závod závodu. Ale... tady se nic změní. To byl naozaj velmi pěkný závod. Jan Švrdlík vítězí. Po prvé velké ceně tohto ročníka, druhý skončil Gurčík velmi těsně, třetí Šimon Kresťan. No, sluboval jsem pěknou podívanou, doufám, že jsem ji doručil, věřím tomu, že jsme ji doručili. A dokonce je možná lepší než ta čína předzávodní.